Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ студиябытыгар ыалдьыттыр идэтинэн стоматолог, Мичээр клиниканы төрүттээччи Наталья Заусаева. Наталья үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Наталья Васильевна Дьокуускай куорат олохтооҕо, икки оҕо тапталлаах ийэтэ, эрэллээх кэргэн. Оскуола кэннэ сиэстэрэ үөрэҕэр киирэн ситиһилээхтик бүтэрэн өр кэмҥэ үлэлиир. Ол сылдьан стоматолог-быраас идэтигэр уһуллан үөрэнэн идэтин толору баһылаабыта. Кэргэнэ стоматолог-ортопед, гнатолог-быраас Никита Александрович Заусаев тарбахха баттанар бастыҥ быраастартан биирдэстэрэ. Дьиэ кэргэн дьыалатын толкуйдаан Заусаевтар Мичээр диэн клиниканы арыйан хайыы үйэ үлэлэрин саҕалаабыттар. Үлэлэрин кыттары сынньалаҥы эмиэ тэҥҥэ тутан дьиэ кэргэнинэн айылҕаҕа сылдьан араас сөбүлүүр дьарыктарыгар бары бииргэ сылдьаллар. Дьэ бүгүн бастаан буоларын курдук дьэ тугу астыыбытый? Онон бастаан кэпсээн кэбиһиэххэ дьоммутугар. Бүгүн пицца астыахпыт уонна морс буһарыахпыт. Дьэ оттон биһиги эрдэ Натальялыын кэпсэтэрбитигэр тиис доруобуйатын туһунан үксүн бүгүн кэпсэтиэхпит, онуоха ас-үөл туһалаах туһата суоҕун туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Таһаҕалыахха. Бастаан Наталья буоллаҕына эрдэттэн тиэстэтин бэлэмнээн кэллэ. Аха, дьиэбэр бэлэмнэнэн аай кэллим. Хас биирдии хаһайка мин билэрбинэн дии пиццатын тиэстэтэ араас-араас буолар. Онтон эйиэнэ? Биһиэнэ боростуой дрожжанан апааралаан аҕалбытым. Аха, эрдэ таһааран дороһолаан. Аха. Манна туох нааданый? Аппаратыгар дороһа, уу, сахар. Турары түһэн баран онно бурдугун эмэҕин дии. Аха. Сөп, тэнитэбит. Дьэ биһиги бу маннык аста турар кэммитигэр кэпсэтиэххэ дьэ биһиэхэ бу саамай наадалаах быраас стоматолог Батта тиис бырааһа. Эрдэ туо атын үөрэхтээх да? Медицинскэй. Аха. Хестре. Аха. Аха. Онтон үрдүк үөрэххэ киирэммин бүтэрэн. Наһаа үчүгэй Оччоҕуна идэни киһи хаһан баҕарар хас баҕарар сааһыгар баһылыан сөп эбит. Оннук. Мин билэрбинэн кэргэниҥ бу опыттаах стоматолог тиис бырааһа. Билигин клиникаҕа туһунан кэпсэтиэххэ дии. Клиника буоллаҕына эһиэхэ бу дьиэ кэргэн бизнеһа курдук буолар. Оннук. Болор. Аха. Никита Александрович Заусаев кэргэнин булаҕына биһи республикабытыгар оҕотох гнатолог быраас. Гнатолог диэн ити сустаах туһунан мээнэ кариес эрэ буолбакка суставы үөрэтэр, сүһүөхтэр. Уҥуохтарын. Уҥуохтары сүһүөх ити. Аха. Сэдэх идэбит да. Аха. Дьэ ол кэнтэн эһиги бу үлэлээн бараҥҥыт аны бэҕэт клиника тэринэргэ хайдах ананныгыт? Өр баҕайы оттон государствоҕа да үлэлээн, атын платный клиникаларга да үлэлээн, онтон уже бэйэбит былааннана сылдьыбыппыт. Мечтабыт буолар буолаа дии. Ыраатта да оны клиника тэриллибитэ? Сыл аҥааран ыраат түтүр. Үс ый иһигэр оҥорбуппут. Хайдах эбитэ дьэ ыарахан эбитэ маннык тэринэр? Ыарахан. Бастатан туран, атын идэ баар буолуон наадабыт да? Идэ баар буолуон наада уонна баҕаһана, улахан баҕаһана. Аан бастаан саҕалыыргытыгар туохтан хаҕаланна бу барыта? Кыраһыдьан, кыраһыдьан бэйэм бастатан туран да кыраһыдьан. Стоматологтары олох куттанар этим. Били бары систердээхпит те. Оҕо хаспар хыдьан эриденен кэлбитим. бэйэм тиистерим куһаҕан буолан Чурапчыгайын улааппытым. Ол эдьиийбэр. Эдьиийим пекарняҕа үлэлиир этэ. Аха. Ол онно сылдьан наһаа били эрэйдэнэн аҕай кэлбитим. Ол кэннэ хиэстэринэн бардаҕым дии. Оччо бастакы үөрэҕин ити сестра диэтиҥ дии? Сестра. Аха, ону бүтэрэн бараҥҥын үлэлии бардын. Ону хаһан да санаабат этим, бу именно стоматология тиийэн кэлиэм диэн. Үөрэхпин үөрэнэ сылдьаммын ханыыр этим, ханна үлэлии барабыный диэн. Ожоговый центры көрөр этим. Били хайдара ханаабар тымырдар чуйдар улахаттар табыа мигин диэн оннук ханыыр этим хайдара. Онтон хаһыаты ылан бараммын хаһыаты көрөммүн арай стоматология клиника СВФУ. Ону хайдара биле сөбүлээбэтэҕим. Стоматологияҕа кыра дьоммун билэ эрэйдэммит буоламмын хайдара куттаммытым. Куттаммытым. Онтон чэ Все-таки схожу диэн бардаҕым дии. Сиэн бараммын наһаа хайдара били хатаан олох буор машина тыаһа-ууһа онтон буллаҕына постепенно сөбүлээн ылларан оннук онтон профессиябар киирэн истим. Дьоҥҥо көмөлөһөрбүн наһаа сөбүлүүбүн, эмпатия мигин элбэх аймахтарбар ийин көмөлөһөн Сүбэ-ама буолан оннук. Эмтээн. Аха. Ону пациеннары миин кэлэннэр били хиэстэрэ барыта хомуйар булаадьы. Бэлэмнээн биэрэр, хомуйар, хайыр, бырааска көмөлөһөр булахпытча. Сууйан хотон били инструменнарбытын иһиттэрбитин дии курдук. Ону пациеннар кэлэ-кэлэлэр наар маннык тиһаныллар этэ. Быраас сылдьар. Бу кыска баҕарабын диэн оннук били хайыллар этэ. Аха. Оннук дьонуттан бэйэм эмиэ мечтайдыр булаам дии. Хас билэбин, хас биирдии хиэстэрэ мечтайдыыр быраас буолуум, быраас буолуум. Тыһын биир үрдүтүнэн тахсыахтарын баҕараллар. Оччоҕуна ол сестринэн хас сыл үлэлээн бараҥҥын бу стоматолог идэтигэр бардын? 6 сыл. 6 сыл үлэлээн баран, именно терапияҕа аҕыс кириэһилэ уонна иккиэн напарницабын кытары. Наһаа үчүгэй дии. Олох бүлүүлэлии сылдьан опытыран бараҥҥын барбыт эбиккин. Оннук. Аха, онтукайын көмөлөспүтэ буолуо билигин. Көмөлөһөн буоларгар. Көмөлөһөн. Биһи тестэбитин өтөтөн иттибит уонна томатный пастабытыгар бу манна тугу куттубут этэй? Томатный пастабытыгар розмарин, туус, Бүттэ. Ага. Розмарин буланы киниэхэ үчүгэй амтаны биэрэр. Соус булана Наталья дьиэтигэр эмиэ барытын оҥорон кэлбит. Эп уонна билигин үрдүгэр өссө туһуктэлгибитий. Халбаһыбыт. Халбаһыны ким тугу сөбүлүүрүнэн баҕаллаа дии? Оннук аха. Ким эрэ ветчина ууруон сөп, куурусса, ананас игин уураллар ди. Кэнники өссө минньигэс пицца бар буолла дии. Уопсайынан ийэ киһи оттон бэйэтин оҕолорун билэр буолаа дьэ. Ону тугу хөбүлүүллэринэн хөбүлүүллэринэн уураллара. Дьэ Наталья онтон дьэ аан бастаан бу стоматолог быраас идэтин дипломун ылан бараҥҥын эйиэхэ бастакыннан пациент быһыытынан ким кэлбитэй? Кырачаан А, детскайга. Детскайга, городской балыһаҕа кырачаан оҕолор. Аха. Оҕолору кытары хайдары арый атын хаус боло дии улахан дьоннооҕор. Атын нюанстардаах эмиэ аха. Оҕон наһаа куттанар, ийэтэ куттанар, ону барытын көмөлөһүөххэ наада аха. Онтон дьэ кэлин улахан дьоҥҥо бардаан дии. Кэлин бэйэм мечтам диэн хирургия. Стоматолог холобура биһиги көннөрү ыларбытын да стоматолог быраас олута тиис бырааһа диэн биир уопсай өйдөбүл бар. Онтон кини буоллаҕына бэйэтин иһигэр киирдэххэ наһаа элбэх арахсар. Арахсар. Холобура. Врач-ортопед ити протез оҥорор, врач-ортодонт брекет системаны оҥорор, терапевт кариес эмтиир, эмаль алдьаммытын хирург буоллаҕына оттон туурар уонна бүгүн имплантация. Дьэ, онтон бу үлэлээн киирэн бараҥҥыт, ана бэйэҕит клиникаҕытын арыйдыгыт. Эһиги клиникаҕытыгар оччоҕуна тугу эмтэтэ уонна туох ыарыылаах дьонор кэлэллэр? Бары кэлэллэр. Но спецификабыт хим биир главный бырааспыт ити Никита Александрович Заусаев суставы эмтиир буолан, обычно биһиэхэ атын балыыһалар даже ыыталлар ити неврологтар гин оннук. Тугу эмтэтэ кэлэллэр холобура этиҥ сустав диэн холобура уҥуоҕа иҥиирэ быччыҥа буоллаҕа дии туора барбыт игин буоллахтарына да саҥаҕа туора барбыт щелкайдыыр буоллаҕына хабырынар игин буоллахтарына төбө игин ыалдьар буоллаҕына ити барыта гнатолог быраас эмтиир эп ону таһынан оттон пломба араас коронкалар протез барытын оҥороҕут оҥоробут брекет система удаление протезирование имплантацию барыта бар төһө элбэх стоматолог үлэлиир эһиэхэ клиникаҕытыгар биһиэхэ алта алта быраас Онно барыларын эһиги бэйэҕит талан ылаттыргыт буолуо дии? Никита Александрович бэйэтэ талан ылар. Эн онно онно ким уонна туох быһыытынан үлэлиигин? Мин бэйэм врач-стоматолог, хирург. Хаҥардыы хаалан эрэбин. Ол иһин Отон үксүн уонна эйиэхэ бу туох өттүтэ буолуо дии? Мин көрдөхпүнэн олох халайар, мана аҕаллыҥ, итини аҕаллын индир. Директор быһыытынан сылдьаҕын буолар үксүн. Оннук. Отоман ыкчан этэллэр дии. Стоматологтар мин көрдөхпүн наһаа ымсыыра көрөбүн. Стоматологтар бары наһаа чүтүстэхтэр буолуо диэн. Оннук да. Оннук. Анчатын бэйэҥ оҕолорун тииһин көрөр аҕай буолуохтаах. Көрөн була, көрөн. Өссө хиэстэрэлии дьону өйдөөбүтүм, билбитим. Суунан, тараанан интен тахсар ити үксүн проблема. Кыайан көрүммэттэртэн, суумматтартан да оҕолор. Оннук. Ким эрэ наоборот аһары кыһаллар, но сыыһа сууйаллар. Оны иин бартын билиэххэ наада. Аһара кыһаллар эмиэ куһаҕан эбитти. Эмиэ куһаҕан. Эмали били, аха, аалын биһэллэр эмиэ чувствительный баай болан хаалар. Аха, оны түргэнник кариестанан хэп була ди. Эп онтон же биһигин бүгүн ас туһунан үксүн кэпсэтэбит. Онно же бу буһарар биһиги аспыт пицца углеводка кирэр диэн бар. Углеводка. Дьоммор земляктарбар көндөрөр гынабын. Ийэлэргэ. Бүгүн биһи мин даҕаны оҕолорум уопсайынан бары аймахтарбыт игин бары пиццанан аһа сөбүлүбүтчэ. Быстро, доступно, бачча бириэмэ хоҕор түргэн аһылык. Оны тотоойу. Тотоойу минньигэс үчүгэй бары сөбүлүүбүт. Кыралыын улаханныын. Ол иһин биһиги эмиэ бүгүн бу чаас аҥаарын иһигэр бэт тотоойу уонна түргэнник буһар пиццаны оҥоруохха диэн быһаарсыппыт. Дьэ ол кэнниттэн аһаан бараммыт дьэ тииспитин хайдах арастанабыт? Сарсыарда уһуктан баран сразу тиистэрин суунар дьоннор бааллар. Ол олус сыыһа. Уһуктан баран уу иһиэхпитин наада. Ууһуйахпытын наада, хайханыахпытын наада. Оны завтрактаан баран, аһаан баран биирдэ киспитин суунабыт. Важно. Малана аһыы минин уһунуун. Ох, сыыһа. Потому что, били, инник суунан аһары ол кэнниттэн аһаан бараммыт күҥҥэ били үлэбитигэр тахсан барабыт те. Тииспитин суунан баран пелликула диэн бар. Пелликула ити булаҕана защищает тииспитин защищайдыр. Харыстыыр. Ол пелликулаҕа булаҕына бактерия сыстар. Эти бактерия буллаҕына молочная кислота диэн или пиловиноградная кислота диэн. Ону буллаҕына биһиги ыраастыахпытын наада буллар дии. Ото холобура биһиги наар хуунардаах эргэн сылдьыбаппыт дии, үксүн жвачканнан, игин аһаан бараммыт ырастанабыт. Ити сөп дуо? Мин ханаабар хоох, мин хөблөөбөппүн, бэйэм оҕолорбор эмиэ жвачкайын ылбаппын, чупа-чуп сигин хөблөөбөппүн. Уопсайынан ити бактерия, бактерия биһи аспытын наһаа хөбүлүүр. Биһитини кытта тэҥҥэ сылдьаллар. Бу биһи аһаабыт аспытын, особенно углеводтары, сладкай астары, газированный ууну, чипсыны наһаа сөбүлүүллэр. Били тиис кытыытыгар маннык барта сылдьар былай үчүгэйдик. Аха, онно чекиндер үөрэ-көтө Олохсуйаллар. Олохсуйаллар диэбит курдук. Онтон куһаҕана диэн онтон эмальбыт түргэнник адьанар. Адьанар. Аха, онно тииспит кариес Кариес үөскээтэ даҕаны процесс түргэнник соҕус тиийэр. Канал кэгин диэри. Хас биирдии ааһын кэнниттэн киһи тииһин төһө кылларынан сууна сылдьыахтаах эбит. Сууна сылдьыахтаахпыт, онно киинэҕэ көрөөччүбүт ити сразу уу игин иһэллэр дии дьоннор. Мээнэ буолбатах. Ити сөпкө гыналлар. Аһаан сиэн баран, хин биир ыраас ууну ылан баран хайханыахха наада. Сөпчө оттон биһиги пиццабыт бэлэм буолла дии. Бу маны ситэри ууран биэриэххэ. Ситэри ууран биэрэн бараммыт төһө өр буһара уурабытый? 10 мүнүүтэ моцареллабытын кытта онтон пармезанмын кытта 10 мүнүүтэ. Барыта хүрбэ Икки, икки араас сыыры кутабыт. Туох теркалаан бараммыт дии. Аха. Бу буллаҕына били көтөхтөрүү тиэстэ буолан, доруоһалаах буолан бэрт түргэнник буһар. Биһиги оттон пиццабытын духовкаҕа уурукпут иннинэ сырын теркаламмыт уурабыт дии. Аха. Моцарелла, уонна пармезан. Бастаан моцареллабытын уурукпут. Аха, ити туох атыннааҕый? Моцарелла булааны тягучий, сыр пармезан булааны били наоборот корочка бериэх. Ааха. Ол иһин үрдүтүгэр эрэ гынабыт дии. Онтон дьэ клиникабытыгар киириэххэ, клиника ханан турарый? Аадырыһа, солорун интэриэһиргии дьоннор бааллара буолуо дии хайаан даҕаны. Аха. Клиника Строда 16 турар. Кинотеатр Лена аттытыгар. Онно онно ылбыппыт миэстэбитин үчүгэй диэн. Аха. Уонна мин билэрбинэн бу манна бу Мичээр клиникаҕа киирдэххэ. киһи балыыһаҕа дуу, ханна эрэ кырдьык клиникаҕа кэлбит курдук буолбакка, ханна эрэ гостиницаҕа дуу, ыал били саалатыгар киирбит курдук санаа киирэр. Итини эн барытын бэйэн оҥордун да? Барытын бэйэм оҥорбутум. Барытын бэйэм оҥорбутум. Бэйэм же опыттан таһааран, били балыыһаҕа сылдьан эрэ мин наһаа куттанар этим бэйэм. Барыта тымныы баҕайы, сыта-сымара били хайдар балыыһа киһи куттанар этэ тардар. Ол иһин били сымната хатаан, сымната хатаан спокойно киирэн эмтэнэн тахсар гына курдук. Дьиэҕэр сылдьар курдук. Дьиэҕэ дьоннорум оннук диэн этэллэр. Оннук диэтэхтэринэ наһаа үөрэбин. Дьиэҕэ сылдьар курдук. Наһаа үчүгэй бу манна остолго олорон чэй иһэ түһүөххэ сөп, камин иннигэр олорон иттэ да түһүөххэ сөп. Оннук. Хирургияҕа киирэр тураннар, например, наһаа көмөлөһөр. Киһи бэйэтэ настройданар. Мин уонна өссө хайаабытым кофе иһин уурбаппын. Бастаан ута хамаандам Наталья Васильевна кофе уурбут киһи мин против. Потому что любой киһи балыыһаҕа киирээри туран иһин биир анестезия туруорабыт. Онтукабыт били адреналиннаах иһин сөбүлээбэппит. Аха. Уу биэрэбин. Уу. Уу это про здоровье. Гастроэнтеролог даҕаны сөбүлэһиэҕэ. Аха. Онотон холобура оҕолорун иһин аҕаллахтарына ордук оҕо куттанар буоллаҕа дии? Ордук оҕо куттанар уонна улахан дьоннор эмиэ наһаа куттаналлар. Дьээдьэлэр куттаналлар. Аха. Тетенькалар наоборот кыргыттар арыйдуохтар. Шустрый оҕустар. Аха. Тоҕон оннук халтаан куттаналлара буолуой? Страх. Страх Ити диэн эмиэ хөп защитная реакция була дии киһиэхэ. Ким даҕаны биһи, например, массажка кэлбэт буолуохпут дии. Киисиин биир ыарыылаах буолуон сөп, неприятно ол иһин. Аха, оттокулу дьэ төрөппүттэргэ биһиэхэ оҕолорбутун бу стоматологка тиис бырааһыгар илдьэрбитигэр эрийдээх оҕус буолааччы. Хаам өттүн оҕо куттанар дии кинини хайдах илдьиэххэ сөбүй, хайдах настройкалыахха сөбүй? Ити наһаа үчүгэй вопрос. Ийэ киһи дьиэтигэр олох бэйэтэ настройкалаан кэлиэхтээх оҕотун кытта кэпсэтэн барыта үчүгэй буолуо, һэчи ыаддьыбат, ыаддьыбат игин диэн тыллары туттубакка барыта үчүгэй буолуо. Ыаддьыбат диэтэхпит ылата албынныыр курдук буолар. Албынныыр курдук уонна иһин бир били оҕо чувствуйдуур. Ийэ ийэ куттаммытын оҕо эмиэ чувствуйдуур. Ол иһин спокойно настройданан эмтэнэбит диэн позитивный киириэххэ наада. Оҕолор хас саастартан кэлэллэр саамай кыра хаастара хаай? С нуля, с нуля кэлиэхтэрин сөп. Гынан баран биһи стоматологиябытыгар детской туга хоох лицензия пока ала иликпит, но баҕа санаам инникибэр ылыаҕым диэн эрэнэбин. Сырбытын кутан кэбиһэбит мана. Эп онтон ити клиникан интерьера. Кини маннык туох темалаах иһин биир интерьер буолан баран туох эрэ темалаах буолар буолаа дии? Биһиэнэ все началось эбэм прабабушкам буфетыттан. Ага. Прабабушкам буфета дьоммор гаражка өр баҕайы турбута. Ону көрө-көрөбүн реставрациялыахпын наһаа баҕарар этим. Ол гынан баран институтка оччолорго үөрэнэ сылдьар этим. Бокуой бириэмэ суох Онтон ити как раз стоматология аһыллар кэмигэр онно токкуйдааммын дьэ турунаммыт оҥорон туруорбуппут. Мин прабабушкам буфетын уонна кэргэним эдьиийин икки буфет үчүгэй тураллар. Маарыннаһаллар дии уонна сикиннэр. Маарыннаһаллар. Хаҥаттан кырааскалаан, өҥүн талаан. Хаҥаттан кырааскалаан, эргэ кырааскатын устан, онтон шлифовкалаан, хайаан ыраастаан, хаҥаттаан бардым. Оччоҕо бу клиниканы арыйаргар эн холобура ол хос эбэҥкиэнин, аймахтарыҥ анааларын, өссө олох дууһаҕын барытын уурбут курдуккун диитиннэ? Ууран. Олох бэйэн дьиэҕин киэргэтэр курдук. Бо-бо, да. Ровно оннук. Наһаа үчүгэй дии. Онотон көрөөччүлэр интэриэһиргээбит да буоллаххытына уонна тиис, уос оҥосто, көрүнэ, көрдөрө хайаан даҕаны бу клиникаҕа кэлэн сылдьыҥ диэн сүбэлиэм этэ. Дьэ, онтон билигин барда бэлэм буолла угуохха. Эп уонна 10 мүнүүтэҕэ диэтибит итии буолуо эрэнэр. Кыччатабыт тугун температуратын? Температурата 182 сөп болар. Аха. Дьэ буллаҕына буман чыта түһэн биэрэх. Аа, күүскэ. Биһигини булана билигин көрө олорор дьоннор оттон үгүстэрэ оҕолор тистэрин ыйтар буолуохтаахтар. Оҕону дьэ эн баарын эппитин дьэ чөбайдык оҕону эрдэттэн настройкалаан аҕалыахха наада диэн. Оннук. Аха, хэп онтон дьэ били оҕо хаҥа тиистэнэригэр оҕо улаатан истэҕин аайы дьэ аһын элбэтэн иһэбит биһиги үүттэн хаҕалаан пюре араас бичиэнньэлэр саахара суох минньигэс игин диэн эрдьэ маҕаһыҥҥа элбэх атыланар дии итини эн төһө сөп дии саныгыный? Сиэххэ сөп үчүгэй но иһин биир улаатан именно улаатан иһэр организмҥа били биһиэнэ буллаҕына без ГМО желательно полуфабрикат иһин буолбакка бэйэбит местный оннук ордук тиһаныгын үүт молочка балык эт ити барытын туһалаах строительный материалга бара турар булади оҕо этигэр ханыгар. Өссө этэллэр дьэ холобура оҕо тииһэ били сүрүн тистэрэ тахсалларыгар кытаанаҕа иһиэтиҥ диэн ити хөп да эти иһиэтиҥ диэн. Ити хөп, ити массаж курдук, стимуляция. Били тиистэрэ тахсан таҕыстыннар. Ага, сөп. Морковь, например, яблоко деген сиэхтээх. Бытырытан пюре надо тахух. Кытаанах, кытаанах надо. Этигин, например, били ыстаан игин, били хорохторнаха фаршынан игин хаталлар де. Наараннык болбатах. Оччот кини быччыҥнара хайдан, хаҥырарыгар кытта наадалаах буоллаҕа дии бу. Оннук, да. Быччыҥ хайдыыта. Да. Аха, сөп. Биһиги буллаҕына пиццабытын уонча мүнүүтэҕэ буһара уурдубут. Ол кэнниттэн өссө эбии пармезан. Пармезан уурукпут 10 мүнүүтэҕэ. Дьэ, ол кэмҥэ биһиги морспутун буһара турахха. Морсу тиискэ шөйүн диэххэ. Үчүгэй бээ буллаачы. Сахарын аччата түһэн баран. Сахара хиэбэппит баар дии, холобура ити хөпту. Аччатар ордук. Олох сиэбэттиэн оннук буолбатах. Хим биир надо. Фруктаҕа, эгин, например, баар буолар ити фруктозабыт. Хим биир ханнык эрэ аһынан сахар киирэр булла. Манна буллаана бу отонун урдум, онно уу эрэ эбэбитчик, оргута түһүөхпүт. Эпчэнтон туохха киириэххэ? Стоматологтар бары төһө даҕаны опыттаах стоматологтар буолбуттарын иһин бу клиниканы арынар диэн бароннук арымматтар. Күүстээх санаалаах, бэйэтигэр эрэллээх уонна кыаныам диэн санаалаах дьон маннык улахан клиниканы, улахан тэрилтэни арынар. Эн саҕалыыргар олох бастакы аҕаларгар туохтан саҕалаабыккыный? Тугу сүбэлиэҥ этэй холобура бу маннык клиника эрэ диэн буолбатах, стоматологияны арыйааччыларга эрэ диэн буолбатах, уопсайынан бу бэйэ дьыалатын хаҕалыыр дьоҥҥо. Баҕа санаа баар буолла даҕаны баҕа санаа толуон наада. Мин санаабар оннук. Туохтан да толлубакка баран иһиэххэ наада. Уонна кычык били дууһаҕын ууран, кыһаллан. Оннук. Аны бэйэҥ эрэ буолбатах дии. Кэргэним, кэргэним көмөлөһөн, кэргэммэр эрэнэммин оннук аһылыннаҕым дьэ. Мин бэйэм хаҥардыы хаҕалаан иһэр бырааспын, онтукабын билэбин, өйдүүбүн. Ата кэргэним үллээбитэ ыраатта, уже 14 сыла барда. Отон клиент төһө элбэҕий? Төһө кэлэллэрий? Клиент полный была дьэ. Хас биирдии киһиэхэ стоматолог надо. Тэһэп, оччотугар билигин туох диэн кириэхпин баҕарабын. Ити кэнники кэмҥэ биһиэхэ брекет диэн наһаа сайынна дии. Оҕолорго кыра эрдэхтэриттэн бу хаҥа молочный тистэри түһэр, дьаһаҥа тистэри тахханыр даҕаны эмиэ стоматологтар дьэ били каапа курдук ылыллар, уһуллар, уһуллубат итинник олордоллор. Ити төһө сөбүй? Урут туох ата диэх олоро биһиэхэ? Суох ата. Сайдыы кэлэн биһиэхэ эмиэ кэллэ. Үчүгэй. Үчүгэй. Дьон хөбүлүүллэр. Тииһи көннөрөн, дьоҥҥо көмөлөһөн, мичээрдэрин сырдатан. Аха, хөп холобура итини төһө өр кэтиэххэ нааданый? Оны иккистээн кэтиллэрдэ. Хас биирдии киһи наһаа индивидуальный. Биир киһи, например, үс түөрт ый или алта ый кэтиэн сөп. Атын киһи буллаҕына икки дуу, үс тыһыл сылдьыан сөп. Оччоно тугу Индивидуальный типарда. Хэп, оттон иккистээн кэтиллиэн сөптүү ти? Иккистээн кэтиллэр диэн оннук эмиэ баар буолааччы. Били бастаан көмөлөспөтөх буоллаҕына оннук или наоборот пациент хылайан хылайар дьоннор эмиэ бааллар. Устан биһэллэр эрдэ. Уонна хүтэн хаалар эмиэ дьоннор эмиэ бааллар. Онтон төттөрү эмиэ иккис сырыыга түһүнэллэр. Кырыһыабай инититин киһи өйдүүр дьэ били маннык туора үүммүтүгүн тиистэри көннөрөргө тиэчэ кыргыттар инитилэригэр иһин наадалаах диһаным сөп. Онтон дьэ кини доруобуйаҕа туох туһалааҕый? Уонна өссө эбэн этиэм этэ, бу материалтан эмиэ тутулуктаах дии. Материалтан тутулуктаах бэйэ буоллаҕа. Кыргыттарга биллэн турар эстетиката булааччы. Кырыһабай буолуохтарын баҕараллар, барыта көнө буолуон баҕараллар, но хороҕор не стоит вмешиваться. То, что от природы дано, лучше тыппатах ордук. Ага. Ити кэнниттэн били суставка охсуон сөп. Мээнэ-мээнэ тиийэн туруоран Ону барытын өйдөбүллээхтик токкуйдаан көрөн-истэн исследование сразу кэллим даҕаны бу мин хочу төлөөтүм даҕаны олордум диэн буолбатах. Хин биир снимкпытын ыйын көрөн уҥуохтарбытын сүһүөхтэргэ хайдах тураллар Эп ону оччотугар биһиги холобура кырыһыабай буолар туһугар төптөрүтүн куһаҕан оҥорохпутун эмиэ эбэбит итиннэ. Буолуон сөп. Онутун Ити кыраһыабай буолар туһугар бэрэкэттэрэ олордуу туһунан ити кэпсэттибит. Онтон дьэ үчүгэй тистээхтэр гынан баран барытын тэҥнии хатааннар коронка олордоллор. Олордоллор. Ити диэн сыыһа. Мин бэйэм лично против. Аха. Миэхэ кэлэн төлүү-төлүү олордо сатыыр дьоннор бааллар, мин оннуктары ылбаппын. Аха. Хин биир киһи Өссө бу бэйэтин тииһиттэн ордугу тугу даҕаны оҥоро илик. Имплантант деген диэн хин биир киһи бэйэтин тииһэ быдан күүстээх, быдан доруобай. Например, тиис түспүт буоллаҕына, я согласна, имплантант туруоруохпутун сөп. По показаниям диэн буолар. Просто бу тииһим өҥө не нравится, форма не нравится, уларытыахпын баҕарабын. Оннук кэлэр дьоннор бааллар. Оннук көмөлөһөбүт. Ыйан кэрдэн, сырдатан. Коронката суох. Коронката суох лучше тыыппатах. Бүгүн ити коронка да буолбакка винир диэн бар. Винир диэн бар, олох барытын тэҥнээн, биир өҥнөөн оҥоруохтарын баҕараллар. Именно мин оннук туруорар быраастар бааллар, биһи туруорбаппыт. Ханнык кэмҥэ туруортарыахха сөбүй бу виниры, коронканы? Заболевание. Заболевание по показаниям диэн буолар эмиэ. Били эстетически көрөбүт, эмали ыарыылар бааллар. Флюороз игин диэн. Быраас көрөн сразу көрөр, билэр, өйдүүбүт. Дьэ чоҕуну көмөлөһүөххэ наада. Кыайан эмтэммэт игин буолбут буолаҕын. Эмтэммэт уже эмаль хайдахтыкынан уже били көммөт, доруобай буолбат. Ага. Уже көмөлөһүөххэ наада. Ити аата ити уже по показаниям туруорабыт, көмөлөһөбүт. Аха. Онтон дьэ коронканы туруортарбыт, винирдаах игин дьоннор төһө өр сылдьыахтаахтар? Ити диэн барыта иһин биир протез диэбит курдук буолар буолла дьэ. Дьиҥнээх уже бу доруобай тиистэн буолбатах, уже эмтэммит тиис буолар. Ону киһи бэйэтэ хас биирдии киһи хайдах харыстаан туттарыттан булаа дии. Оргуйда дии мана туруора түһүктэр арабыт. Икки мүнөтэ туруора түһүөх. Кыччатахха. Например, биир киһи хүрбэ сыл хөп, 15. Атын пациент уҥуоҕа кирэр, эриэхэ сиир, харыстаабат, өйдөөбөт. Биир да сыл булбакка үс ыйынан төттөрүтөн кэлин сөп. Уларыттара. Уларыттара. Алдьанар хайыр. Но ити диэн эмиэ сыыһа да буолбатах, хим бир протез буллади. Это нюансы. Онтон жаһаамай мин ханыахпар туох буолуо көрүнэр уход Оннук. Ыарахан хаус буолуо дии? Ыарахан буолбатах. Боростой. Бэйэн тииһин курдук көрөҕүн хим биир. Оннук же курдук ырастанар. Тииспитин хасыар да туран баран правильно. Сөптүк ыраастыыбыт. Билигин ынырык элбэх рынокка зубные нити, ирригатор деген. Ирригаторга, например, боростуой ууну кута-кута хорохтор били сыһааныллар. О эми ирригатор ылыахпын наада, жидкоһын ылыахпын наада, онтукабын нааратлаһа ыдьыахпын наада. Оннук тем буолбатах. Көннөрү ундан да Михаил хөп. Оннук буоллаайды. Ууну кутан онтон уу барытын ыраастыыр. Аха. Чэрэ билигин биһиги пицца таһаарар кэммит кэллэ, ол кэнниттэн пармезанын кутуохпут. Чэрэ. Наһаа үллэн тахсыбыт. Оруобуна бириэмэтигэр арыйдыбыт дии? Бириэмэтигэр. Пармезанмытын эбиэхпит. 10 мүнөтө туруоруохпут. Ол кэмҥэ биһиги пиццабытын кистээн уурбут кэммитигэр дьэ морспутун оҥоруохпут. Аҕыйах сахардыбыт диэтибит Аҕыйах. Аха. 10 мүнөтөбүтүн көрөбүт. Дьэ ол кэнниттэн барыта биһиэхэ пиццабыт бэлэм буолуоҕа. Ол иннинэ манна арааран кэбиһиэххэ сөп буолбута буолуо оргуйан. Онтон дьэ иккиэн медиктэр эбиккит. Медицина үлэһиттэрэ, быраастар. Уонна оҕолоргутун эмиэ Оҕолорбут эмиэ улахан уолум эмиэ быраас, врач-невролог, кыра кыыс 9 саастаах, үһүс класс, балыыһаҕа кэлэр, биһиэхэ кэлэр онно эмиэ этэр быраас буолуом этэ диэн оттон эмиэ быраас буолаары сылдьар. Оччоҕуна эһиги маннык аймахтаргытыгар, төрүттэргитигэр эмиэ бааллар да медиктэр? Биһиэхэ ийэм акушерка аха, аха, бааллар. Аха, ол онтон баран иһэр эбитти. Наһаа үчүгэй. Балыыһатытыгар. Олох били туох медиктэр дьиэ кэргэттэр эбит барда. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ барыта бэлэм буолла, бэрт кыра хаалла, дьэ итиилии таһаараммын билигин амсайыахпыт. Дьэ, ол иннигэр Наталья миэхэ манна морс сахардаары кымпын тохтотто. Оннук. Сахар оһох эмиэ хайыахха сөп. Үчүгэй. Көмөлөһөр. Иммунитетка да көмөлөһөр. Уонна гынан баран били отоммутун аҕыйах кутуохха наада. Оҕолор, конечно, бастаан утаа сөбүлээбэттэр, өйдөөбөттөр. Уонна хим бир привычка курдук били ийэ киһи хим бир биһи ыйан кэрдэн көмөлөһөн өйдөбүллээхтик да хаятахпытына хим бир уттун үөрэнэн хаалаллар. Мин оҕолорум, например, эттиҥ дии, холобура, аспыт барыта хаахырдаах диэн. Аспыт барыта хаахырдаах. Эти атылаһар астара. Барыта. Ол иһин ыраастаан иһиэхпитин наада. Углеводпутун кытары, бактерияларбытын кытта миллионами лет хасыһы бара турар, биһи кыйыахпытын наада. Дьэ, оннуттан мин туохха тохтомо ыйытыам өссө тоҕо Мичээр диэн ааттаах клиника. Холобура, манна баар клиникалар барда нууччалыы эбэтэр омуктуу ааттаахтар хорох ааттарын киһи били өйдөөн да хаалбат дии. Онтон бу Мичээр диэн наһаа үчүгэй аат. Мичээр диэн онтон биһи мин наар маннык диэн этэр буоллум. Төрдөн икки хаспарда бары алаас оҕолоро биһиги Ону ти зарубежный тухтартан урут кыра дэхпинэ дьонум этэ хатыыллар этэ, ону сөбүлээбэт этим биле эдэр хыджанда. Бүгүн уже бэйэм өйдүүбүн. Дент, дент, наһаа элбэх дент, бэйэм да буккуллабын. Хөп, өйдөөбөппүн. Мичээр диэн буллаҕына, отун ис хоһооно улыбка диэнтэн тахсар булаа дии. Онно мээнэ улыбка булбаттан били ис сүрэхтэн оҕо мичээрэ, ыраас мичээр. Мин буллаҕына Мичээр диэн токуйдаан токуйдаан баран өр баай токуйдаабытым. Аатым хайдах буоларын. Аҕам мичээрэ, аҕам уонна оҕолорум мичээрдэр. Сырдык сүрэҕинэн уонна харахпытынан мичээр. Не просто улыбка. Улыбка, она же тоже разная бывает. Оннук. Очоҕуна эн бу клиникаҕан арыйыҥ иннинэ оҕолоруҥ уонна аҕан мичээрин көрөн туран арыйбыта үккин. Оннук. Дьэ ол курдук күндү көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбит буоллаххытына истиҥ мичээри эһиги эмиэ бэлэхтиэххитин баҕардаххытына бу Мичээр клиникаҕа кэлэн хайаан даҕаны билсиҥ, көрсүн, эмтэниҥ диэн ыҥырабыт. Уонна не диэн туран биһиги пиццабыт бэлэм буолла таһаарыахха дии. Ой, наачугай буолбут. Олох. Домашняя пицца. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Ол курдук, наһаа үчүгэй дьэ дьиэ пиццатын амсайаары турабыт. Час аҥарын иһигэр бэрт түргэнник буһан хаалла. Оо, миэхэ хаамай улаханын биэрдин да. Мин буоллаҕына бу кытытын хөбүлүүбүн хадара хачыгыраччы уонна хадара өссө минньигэс курдук буолар. Дьэ уонна. Наталья эппитин курдук, саахара суох морс иһэхпит. Биһиэхэ бу пицца Италияттан кэлбитин ааттыбыт, дойдута Италия диэн. Уонна биир пиццаны биир блюданан ааҕаллар эбит биир киһи сирэбит барытын. Ото биһиэхэ буллаҕына, отун кыра буолаарый. Ол биһиэхэ дьэ улахан, элбэх киһини тоторор пицца. Амсайыққа. Табыллыбыт? Наша был. Копченый, сырокопченый халбаһата генетиһи Дьигинэн ынырык тиспит ынырык кыраттан тутулла сылдьар. Ити профилактика диэн бар буолуохтаах. Отут просто тииһи сууну көрүнүү ди. Биһи булаҕына это выходит из-за лени, лень, били. Хөрөҕөдьөн. Хөрөҕөдьөн. Либо аһары кыһаллар дьоннор били билбэттэр хайдах ыраастыылларын аһары ыбылы барытын били маннык Суйан кэлдим. Сыбаан биһэллэр. Между зубами. Межзубной диэн оттон сразу ими икки туох. Ол иһин били хайыллар аҕай кыһыра-кыһыра кэлэллэр. Суунабын мигин диэти били. Дьэ, олус үчүгэй астык пицца буолла, кыдьык тотоойу. Ото бу маны хайаан даҕаны боруобалаан. Бүгүн кэлбиккэр эйиэхэ махтал буоллун. Наһаа үчүгэй бэйэтэ бу Наталья үөрэ-көтө сылдьар, түргэн-тарҕан туттулаах-хаптыылаах уонна эйиэхэ бу Мичээр диэн наһаа бастар эбит. Эн бэйэҥ наһаа үчүгэй мичээр дии сылдьар эбиккин. Онон бу Мичээр клиника хаҥарыллан үлэлээн эрэринэн эҕэрдэлиибин уонна эйиэхэттэн элбэх киһиэхэ көмөнү оҥоро сылдьаргар баҕарабын, элбэх клиеннардаах буол. Диэн туран, онон биһиги бачча кэлбиччэ көрөөччүлэрбитигэр, Сахабыт сирин олохтоохторугар тугу баҕарыаҥ этэй? Баҕарыам этэ бэйэбитин көрүнэ сылдьыахпытын наада, оҕолорбутун харыстыахпытын наада, тииһи сууйа хото сылдьыахпытын наада, мичээрбитин көрүнэ сылдьыахпытын наада. Барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Оннук олус үчүгэй дьэ кырдьык сөптөөх, доруобуйаҕа туһалаах аһы аһаан, сиэн, бэйэни көрүнэ сылдьыҥ диэн турабыт уонна минньигэстик аһаан.